A sidi, ixeṣṣ a nessiwer s manaya, netsfeyyeq, neccin aqa-yaɣ d idriwec ḍayɛin. Neccin nettesfa di Midar, nxecc ɣar Midar, nufa macinat bellɛent. Sbitar ibelleɛ. Kulci yexser. Kulci yexser. Neccin qa da iwdan i tmurt nettesfa qa da, qa rux neccin nɛemmer, wa nfi mani ɣa nesfa. والسلام عليكم. ألو، السلام عليكم. Neccin d imehrac n dialyse, akka umi yina da d-ittesfan ammu marra, yina d imehrac n dialyse. Ca yusi-d, ca wa d-yusi. U imehrac nneɣni akka di sbitar, akka imenɣa huwa, walu wa zemmaɣ kiɣ dasen daniti, ak nruḥu nekka-d x lɛamala, ak nus-d daniti ɣar lmendubiya, imehrac, kunna ṣḥab dialyse, qqan-ac, nhar ad icca ad iɛder lmuckil, lmuckil ktar zi char. Ruxu, akka tbuṣar xa xdini, neccin imehrac, kunna, akka netgeɛɛad, nhekka, ḍarren-aɣ dini aṭas, macinat walu, taḥalil walu, muhim kulci walu. Ḍarren-aɣ aṭas. Ḥamid. Ṣafi, zemmaɣ a tsiwreḍ? Ṣaḥa. السلام عليكم. Neccin d imehrac, nniɣ-awen tsemma ḍarren-aɣ aṭas di sbiṭar, neccin neɛzem nestafed ra neccin, timacinat xeṣrent, necca d abrid aṭas, nzeddeɣ deg waj, neɛzem ad aɣ-ɛedren macinat. والسلام عليكم. السلام عليكم. Necc d ijj n tmehrut, helkeɣ, ur nettṣeffa, walakin kulci iḍaɛ, kulci wa denni walu, kemmren xaneɣ, xẓar, aqa-k, sexsin xaneɣ macinat, ddem-nneɣ iraḥ di ḍarra, qa tkemmren xaneɣ, neccin nrezzu zeɛma ca n lḥuquq-nneɣ, qa imehrac-a marra, qa ṭarden-yen, qa qqimen ɛad dinni. والسلام عليكم. السلام عليكم. Necc tmettar نائب الرئيس لجمعية الريف لمرضى الكسور الكلوي. Aqa twaram imehrac nhar-a ɣ bedden, qa walu ttesfiya. Wa ɣasen minzi ɣa raḥen ɣar Nnaḍur ad ṣeffan, ak ttḍeyyaɛen. Ddwawat walu, tisinaf s wudmawen, kulci tukkaḍa. Wa da min d acu ɣa iɛejben, wa da min d acu ɣa iggen, ak rux nus-d ɣa ntetta zi وزارة الصحة tkellef s manaya. Qa ljemɛiyya, جمعية الفتح, qa ljemɛiyya n tukkaḍa, wa qa tacɛar-aɣ din, wa testɣell-aɣ, wa mani ɣa 150 waḥed ɣa iṣeffa, mani ɣa iraḥ, minzi ɣasen ad ṣeffan, qa wa ɣasen minzi ɣa raḥen ad ṣeffan. Ixeṣṣ-iten 700 derhem i yijjen. Wa ɣasen minzi ɣa ṣeffan, aqa-yen da tpadren, aqa-yen da di barra, ca ntetta zi ssulṭa, ssulṭa tkellef s manaya. Sbiṭar Lfetḥ, nhar-a wa nṣeffi ca zeg nhar n letnayen, u ixeṣṣ ad ɛedren ḍaruri ɛecciya la salle d'eau, ḥit wa tgeɛɛiden ca aman ɣaneɣ, nhar-a wa nṣeffi ca, mermi ɣa nṣeffa tiwecca d ljemɛa, ad as-nini uɛecci dinni n ṣṣbeḥ, ɣaneɣ ijj lmuckil d ameqqran, u ixeṣṣ ad iḥell di ssimanat-a. السلام عليكم. A sidi-nu, qa nḍeyyeɛ di Miḍar. Aqc-i ṣṣnara ɛemmaɣ, s xaydi ufur wa d-tufu, walu ya ṣeffiɣ. Wa daxel tnelliḥ, nḍeyyeɛ din bezzaf, bezzaf, bezzaf. Ṭumubil wa ɣaɣ mi t-id-ncɛara. Lmusakin waha. Ddwa walu. Wac aqaɣ nḍeyyeɛ dini. Mumkin nɛaṣri hana xdini. السلام عليكم. كنت المريضة من المرضى ديال الكسور الكلوي، نتصفى ذي ميضار، نتصفيا، نيني خاص تجبو التصفية أصلا. كانت هي التحاليل تاخذ كلشي قاعد. يعني واخا تسعدي 4 سوايع، يعني 5 سوايع، يعني ماشي نيشان. دق اثنين مرتين دي السيمانة، بعض المرات كناش غير ثلاثة، اثنين السوايع. قاناش تا ماشينة خصان. مزوار وجبنا غير اثنين، ثلاثة، روخا الصباح وميد نوسان وفاستة ماشينة كيخدمن. نشين أصلا 28 مريض ديني. واخا صفانا زينة زين خصها دي يقيم ويتصفي شا. يجي المشكل ذا مقراني خصها دي حل ماشي غادي سيمانة ني غادي اثنين خصها دي 24 ساعة يا خصها غادي سافر الحل. ما راه واسوفين الحل المرضى ضيعا. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نش كتمثل خ رئيس جمعية الريف لمرضى الكسور الكلوي. خصنا راه سير خيج مشكلة كتاخذ مقرن دي centre ن dialyse. أخ salle d'eau تخسار، أخ les machines خسان، أخ عدة عوامل تستهدف المريضة، تستهدف ويتصفي مليح، والدواوات نسوات لي بو normal، المسائل نسموها كلشي وادي مشى دي centre ني. خص نسيور المشاكل اللي غاس نديني، وين رئيس الجمعية تيديني يدين دي المشكل ذا مقران. صراحة تيني بكل وين تسمى السحوركا، الرئيس الجمعية اللي يدين دي المشاكل. D netta wa yethellin g imehrac, xasen ij lɛadad n lɣaci di lbanku, wa xsen les machines, wa xsen matériel, wa xsen lmuckila n salle d'eau, cta zi 15 yum, cta zi 20 yum. Zeg wami dduktur ssawren x lmuckil, qa din ij lmuckil, ixeṣṣ-asen ad yeɛder. Yeɛni walu, ḥetta nhar mi d-tufa kulci yexsa, kulci igan, ɛerḍen lmerḍa, ɛiddat lmerḍa, 28 merḍi, merḍa, ɛerḍen di lmut nhar-a, mi zi mara wa ṣfin, qa mmten, zi tnayen wa ṣfin, u zayed tiwecca, ad yiri nhar ikmer ɛawtani mara wa ṣfin, ad teckel lmuckil d ameqqran, u yinni nhar-a, wa zemma ad raḥen ɣer Nnaḍur bac ad ṣfan, 600 drhem, neɣ 700 drhem, qa wa ɣasen ca neḥsen ɛawen, neccin nxeẓẓar lmujtamaɛ lmadani. Mara yetwara a kix-ibedd s lmeɛqul nican, ljemɛiyya-nni traḥ ad taweḥ. Imma zax tkellef lwizara nican, niɣ lwizara traḥ ad taweḥ, tkellef ljemɛiyya nican. Neccin manaya nḍarra-neɣ s waṭas. Neccin a nraḥ a naf lmuckil dini, ntraḥ ɣer rais ljemɛiyya, iqqar-ac lmuckil akka di lwizara, a nraḥ lwizara, iqqar-ac lmuckil akka di ljemɛiyya, manaya maci meɛqul. U lmeḍrurin d neccin. Neccin rebdent ttaɛmul. Manaya, ṣafi nuḥer, yuza-aɣ axer ḥal, mara nessiweḍ ɣer ddaraja-ya neccin mestaɛeddin ad neg weqfa dini, ad mestaɛeddin ad nemmet, wellah ma dinna fa neṣfa ḥma nmut dini, neccin mestaɛeddin zi nhar-a. Neccin nhar-a, awar akka nnawmt, ǧǧuɣ ad partajiɣ tidet, iniɣ tidet i ɛibad Llah. Ufin-aɣ ca lḥel nhar-a d wen, tabarek Llah. Wa ufin ca lḥel, qa tiwca ɣa 8 ṣṣbeḥ ijj wa din ittṣeffi. Ijj wa din ittṣeffi, tiwca ad tbedd manayen. Nexs a nemmet ǧettet, merḥba. Wassalamu ɛlikum.